Dihamu amanami dohot inanami naing mulai utama pertanyaan di bugasan bodarion. Ada orang sota mulai martanyang mahita di bugasan rohat taganup marsada-sada. Mari dihita siap buka de nomor 2 ayat 1 dot ayat 3. Nang puji aku ho Jehovah, ai hodo batana tutui, sai suruton di parbadia, tua wasalu puji goarmi, marhite Jesus anakmi, asal morohan diendeki. Asiro hamale Jehovah, amalo amamuji goarmi, sayunang asal puasata, ikon tuturi puji goarmi. Marhite-hite gorni de bata ama, dot gorni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dot gorni to di perbadia na tuma palangit dohot tanoon. Amen. Sumurut ma hosian najati jala ulahon na denggan asa maringanan ho saliling-liling na. Tigordo akadala ni Jehovah, jala halak partigor mardala disi, alai anggo halak parjahat tersuladit do disi. Haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, sailehon jala patubu madihami haporsyaw na sitong, tabay mahaporsyaw nami ganup ari asalam tugu, lehom madihami holong ni roha na so marpangasi asa holong roha nami, dihodohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami. Say oloy mapangiduan nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dihita di buku de nomor 467 ayat 2. Saboy kohan muat, say mabar mapasyo-pasyo, namarhite siana, inanan murohan nami, tondi mi manggohi, makidohot ngolu nami, gabe hata ni debata patujolo ni jamita di partanyangata di borearion tersurat di parjamita 2 ayat 4 saat rodi ayat 10 sada tajahama marsikat sorin. Dungi hupabalga maaka hapadeaku hupauli diahu akka bagas bolon jala hupukka diahu akka porlak anggur.
Hubahen diau akaporlak anggur dohot para dengan jala husuan tusi hau akana marparbue meragam-ragam. Hubae diahu akka tobat mamornohi hausuanan akana rugun martuburi. Hutu horma akka hatoban bawa doho boru-boru, adong huhu diau na poso akka tubuh di jabukku, tole muse akka punguan lombu dohot biru-biru gumodang diau, sian salut jolma akka na jumolo sian au di Jerusalem. Hupaguguk hud diahu perak dohot sere dohot artana arga sian raja akana pulik luat. Hupilit hud diahu akaparede bawa dohot boru-boru bahen hariburo di jolma manusia tole parinaan tuan lain masai torop. Jadi tumimbul jala umora au sian saluhut jolma akana jumolo sian au di Jerusalem, hot dohut hapistaran diau. Manang sadia pena pinangido ni mataku dang hutohi, dang hutiopi rohaku mga olo-oloi na Salomona. Aitung nalas situtudo rohaku mida saluhut pabahenaku, jala ido atong jabar husian saluhut ulauku. Alai dung hubereng saluhut pambahenaku, akana binahen ni tangaku, rodi hangaluton akana hutaon lau paulihon, ida malau salpudo saluhutna jala mangeaya logo sambai audisi, dang adong hape na hot anggo dia sianganon. Ima saatna martua manama tumangihon hatani debata jalana piopsa. Amen. Mari kita sebut de nomor 730 ayat 2. Sai patau madiriku ale Tuhan, papatan hodina ini Tuhan, suruh matonimi saor turohaki patari paron basam Tapasada marohatta martang yang mahita. Debata Jahoba amanami na marhabang sa di Banua Gijang. Muleate situtu di pasahat roanami tuho amang pardenggan basa. Ala di leon hodo pedihami kesempatan dinalaho patupahon partangyangan ni Huriam HKBP Cibinong sian sektor sada sahat tu sektor sapulonom secara online. Tuhan dang tarpatu pahami dope pertangyangan songon nasomal secara langsung di Huriam HKBP Cibinong Tuhan alani pandemi COVID-19. Lai Tuhan ipatu pahami pertangyangan secara online dihamuli teo kami doi saluhu na Tuhan. Tuhan pasu-pasu ma ruasmu namat dohoti pertangyangan Tuhan. Leon hai pason leon akka silas ni roha Tuhan, pasu-pasu sudi akka naniulan ni tangan ni ruasmu Tuhan, asa marhiti-hiti, pasu-pasu na pinasaha mo Tuhami ganup, gabi taulas ni roha dihami tau sangap di guarmu. Tuhan debata amanami, di bagasa tikihon takas Tuhan, bergumul do sude ruas ni Huriam HKBP Cibinong, iman na lagi pembangunan bagas joromi Tuhan. Tuhan mengalami kesulitan dohami Tuhan, masalah dukungan dana untuk menyelesaikan Tuhan pembangunan ni Huriami. Alani mangirohami Tuhan, pasu-pasu masa luhukna na niulan ni tangan nami, asamar hiti pasu-pasu na pinasahakmu Tuhami ganuk mersada-sada, terbuka rohanami dinalahu manupaki pembangunan ni Huriami. Tuhan debata amanami, totong dohami margumul Tuhan di perdalanan di pembangunan ni Huriamon. Tuhan mangido hami tuho
molo tungadong Tuhan akaruasmu na may maksakan kehendak Tuhan terkait tu pembangunan ni Huriamon. Homa Tuhan na mangotapi akaparjahat na naing manggugay pembangunan ni Huriamon. Homa Tuhan na mga leon kesadaran asa sadar akaruasmi Tuhan. Homa na membimbing na si Dabi asa mardalan tudalan na ni halomohon ni Roham. Tuhan debata amanami dihami sudir ruas ni Huriam siya sektor sada 116 totong pasatami dinamangulaw-law nami hami ganupari Tuhan na berbagai profesi Tuhan. Homa na mga leon gugo dihami asa margugo hami Tuhan mangulaw-ulaw nami ganup. Tuhan debata amanami yakkanak kon nami pe naong pinasupasuhom mo Tuhami, siyan na met sa ito na magodang hupasatami ito Tuhan. Homa na mamaso-maso, moluak ka na marsikola pe Tuhan, homa na mga leon habisukon dot apistaran, moluak ka na parkarejo pe Tuhan, paso-paso sudi akka na niulan ni tangan na. Tuhan debata ama nami, tokin nai pe Tuhan, di pertanggangan nami on, naing bigyon nai mahatam barita na uli na naing pasahaton ni padita nami Tuhan, ajari mahami asabuhi wattu si hami hatami jalabuhi parang yok kami di parangulun nami si ganupari Tuhan nang diuluan nami pe Tuhan totong ma hona mga lehon pikiran na torang dohot hay pason suang saluhut na di parhalado ni Huriam na marhobas di Huriam totong ma hona mga leon sada ni roha dohot gogo dohot kemampuan Tuhan di lalau makobasi di Huriamon. Tuhan debata amanami totong do mangido hami to Tuhan di situasi ni bangso namin waeng na totong nalaho menangani na masa di negara namin ima na masa penyakit virus corona Tuhan. Lehon ma Tuhan kemampuan di para ahli Tuhan diak ka para medis asa boy hatop Tuhan dapat vaksin nanaing boy mengendalihon manang menyembuhkan penyakit COVID-19 Tuhan. Asa buhay hami Tuhan, marminggu suang songoni pertangyangan secara langsung di Huriamon. Tarhirim dorohan nami Tuhan, naing kebaktian secara langsung di Huriami suang songoni nang pertangyangan pe. Alani Tuhan, posrohan nami Tuhan, lehonom mudoi Tuhan, yakka, nani ulaun yakka para ahli Tuhan untuk menemukan vaksin virus corona Tuhan asa buhay dipergunakan nalau mengubati akan namarsai Tuhan. Tuhan debata manami mangidodope hami totong tuho molo tungadong Tuhan akaruasmu ruas akabeci binong na di bagasan parsahito di bagasan tikion totong mangido hami tuho homa Tuhan na capur tangan na pamelupon sai sian pamatang nabi. Tuhan debata manami perdosa na godang do hami ale Tuhan jumulo sesa dosa nami na godangi asa tama hami macalo paso-paso sian julom. Jalo matang yang nami ale Tuhan, marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, moleate mariho. Amin. Maret dihita sa bukede nomor 10 ayat 2 dot ayat 6.
Asini rohama diamu dohot dame siat debata mata dohot senanakna Tuhan Yesus Kristus nang siantot di perbadia. Amin. Salum. Horas madihita saduhna ruas ni huria HKBP Cibinong na mangihuton pertangyangan di bagasan Bornginon. Puja hamajo dihita turpuk na tersurat di Galatia 5 ayat 10 sia sahat 20 sada. Puja hama di bagasan bahasa Indonesia. Perbuatan daging telah nyata, yaitu percabulan, kecemaran, hawa nafsu, penyembahan berhala, sihir, perseteruan, perselisihan, iri hati, amarah, kepentingan diri sendiri, percideraan, roh pemecah, kedengkian, kemabukan, pesta pora, dan sebagainya. Terhadap semuanya itu kuperingatkan kamu, seperti yang telah kubuat dahulu, bahwa barang siapa melakukan hal-hal yang demikian, ia tidak akan mendapat bagian dalam kerajaan Allah. Itulah firman Tuhan. Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, nats yang saya baca tadi berada di bawah judul kemerdekaan Kristen. Setelah Rasul Paulus berbicara tentang kemerdekaan hidup Kristen sebagai orang-orang yang dipimpin roh, maka Paulus juga di ayat 21 mengingatkan agar orang Kristen menjaga kesucian dirinya dari perbuatan-perbuatan daging. Apa itu sebenarnya? Dan kenapa Paulus mengingatkan ini? Mari kita lihat dulu gaya hidup primitif dan gaya hidup modern. Orang-orang yang masih belum mengenal agama, kebudayaan dan lain-lain, dan orang-orang yang sudah mengenal kebenaran firman Tuhan. Kita mungkin pernah melihat gambar atau pernah hidup bersama dengan saudara-saudara kita yang ada di Papua. Mereka memakai koteka, bahkan sebagian masih hidup tidak punya pakaian. Bagi mereka hidup seperti itu adalah hidup yang lumrah, yang biasa. Artinya walaupun mereka hidup tanpa pakaian, mereka tidak perlu malu karena memang mereka budayanya masih seperti itu. Tapi kalau mereka hidup di Jakarta dengan pakaian seperti itu, pasti mereka akan merasa risih, dan orang-orang Jakarta juga pasti akan merasa aneh. Yang unik adalah banyak para misionaris, para penginjil yang berusaha mengajarkan gaya hidup Kristen, menginjili di sana, dan mereka capek-capek mengajar mereka supaya hidup bagaimana dengan berpakaian. Nah, tapi sekarang kita lihat di kota besar juga ini menjadi tantangan besar. Misionaris sulit mengajarkan supaya mereka berpakaian dengan bagus di sana. Tapi para penginjil atau pemberita firman di Jakarta kelihatannya ditantang dengan orang-orang yang agak lebih suka sekarang dengan gaya hidup terbuka. Apa yang beda? Umat Kristen setelah mengenal firman Tuhan, lepas dari peradaban primitif, mungkin mulai belajar bagaimana sopan santun, bagaimana etika, termasuk etika berpakaian, dan bagaimana supaya mereka hidup secara normal. Artinya, bila ada orang-orang yang masih hidup secara primitif tadi di tengah-tengah lingkungan Kristen, itu dianggap sesuatu hal yang
aneh dan melanggar tata susila. Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, hal seperti ini sangat sering kita jumpai atau mungkin kita dengar dalam khotbah-khotbah. Yang aneh, bila orang yang telah mengenal Kristus kembali kepada gaya hidup lama, bayangkan apa kira-kira yang terjadi. Kita sendiri dilarang agar tidak menjadi pergasipan dalam tanda kutip bagi orang lain. Agar kita tidak membuat orang lain jadi tersandung dengan perilaku kita. Dan apabila ternyata ada orang yang melakukan seperti itu, kembali kepada hidup seperti binatang, yang disebut dalam nas ini, hidup dipimpin oleh daging, menurut daging, itulah dosa besar. Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, apa itu gaya hidup yang dipimpin oleh daging, perbuatan secara daging? Mari kita lihat, mungkin kita pernah bisa melihat bagaimana kehidupan, taruhlah contohnya kerbau atau babi. Seekor induk babi berpapasan dengan jantan babi, sama-sama telanjang. Mereka tidak punya malu. Dan babi-babi ini bebas kawin mawin dengan yang lain. Tapi kalau orang Kristen mengikut seperti itu artinya orang Kristen tersebut telah hidup dipimpin oleh daging. Apa itu? Beberapa contoh dikatakan oleh Rasul Paulus di sini. Perzinahan. Perzinahan di sini dimaksudkan oleh Paulus adalah hubungan seksual di antara yang bukan pasangannya. Itulah perzinahan. Yang kedua, percabulan. Percabulan adalah hubungan seksual di antara sesama-sama orang-orang yang belum menikah. Jadi kalau ada seks di luar nikah, itu adalah disebut dengan percabulan. Yang ketiga, kecemaran. Kecemaran adalah perilaku seks menyimpang yang bebas dilakukan dengan orang-orang lain. Jadi mereka mencemarkan diri dengan hidup bebas seksual dengan orang-orang lain. Hawa nafsu termasuk seperti itu juga. Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, anak-anak Tuhan yang telah dipimpin oleh Roh harus tahu bahwa tubuhnya itu adalah persembahan yang hidup kepada Tuhan. Dan oleh karena itu, dia harus menjaga kesucian tubuhnya. Karena apa yang telah kita persembahkan kepada Tuhan tidak boleh persembahan yang ternoda atau yang tidak senonoh. Makanya orang-orang Kristen dilarang untuk hidup bebas seksual. Orang-orang Kristen harus terpimpin oleh Roh. Orang-orang Kristen harus dapat mengendalikan tubuhnya agar dia tidak mencemarkan tubuhnya. Orang-orang Kristen harus tahu dia dengan siapa dia harus boleh melakukan seksual. Hal seksual itu adalah karunia Tuhan. Itu adalah karunia agung dari Tuhan. Tapi itu tidak boleh bebas dilakukan sesuka mungkin. Ternyata di jemaat Galatia, Paulus mengingatkan agar orang-orang Kristen tersebut jangan lagi mengikuti gaya hidup lama atau gaya hidup yang mungkin masih diikuti oleh lingkungan-lingkungan mereka. Orang Kristen itu beda. Orang Kristen tidak boleh bercampur dengan mereka. Orang Kristen itu harus menjaga kesucian tubuhnya.
Seterusnya, perbuatan daging itu tidak hanya ditunjukkan dalam hal menjaga kesucian seksual. Perbuatan daging itu juga menyangkut penyembahan berhala. Penyembahan berhala maksudnya hal-hal yang berhubungan dengan mistik-mistik, datu, dohot, akka, nasing. Kenapa? Karena penyembahan berhala biasanya akan menimbulkan perseteruan. Bisa saja menimbulkan perselisihan. Penyembahan berhala juga bisa menumbuhkan perpecahan dalam anggota keluarga. Bahkan seperti khotbah kita tadi, penyembahan berhala bisa sampai membunuh atau mengorbankan atau membakar anak atau perempuan mereka. Itu makanya penyembahan berhala itu disebut tadi dalam khotbah kita sebagai kekejian bagi Tuhan. Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, dua hal ini harus kita jaga dalam kehidupan kita sebagai orang yang telah dipimpin oleh Roh. Kita harus murni secara seksual, artinya tidak boleh melakukan seksual bebas dengan orang lain selain dengan pasangan kita. Dan juga kita harus menjaga agar jangan sampai iman kita goyah, mempertuhankan yang bukan Tuhan dan menduniakan Tuhan sendiri. Tuhan dianggap sebagai hal-hal yang duniawi dan dunia dianggap diputar balik sebagai hal-hal yang boleh menjadi idola atau dipertuhankan. Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, tantangan bagi kita pada zaman sekarang ini adalah penyesatan-penyesatan yang membulak-balikkan apa yang benar dikatakan tidak benar atau apa yang tidak benar dikatakan benar. Sama halnya dengan apa yang bukan Tuhan dianggap sebagai Tuhan dan apa sebagai dunia dianggap sebagai bukan dunia. Oleh karena itu kita diingatkan pada malam hari ini dua hal tersebut. Amin. Mari kita berdoa. Terima kasih ya Allah Bapa di sorga. Kami telah mendengarkan firman-Mu. Agar sebagai umat-Mu, kami harus selalu dipimpin oleh Roh. Bukan dipimpin oleh keinginan daging kami. Sehingga gaya hidup kami sama seperti binatang yang tidak mengerti etika kehidupan dan moral. Ya Tuhan, seringkali dunia ini mengajak kami untuk hidup meninggalkan Tuhan dan mengikuti dunia ini, sehingga kami mau berbuat sesuka hati kami, tanpa mengingat bahwa tubuh kami ini adalah persembahan kami yang agung, yang hidup bagi Tuhan. Tuhan, ajar kami untuk selalu ingat akan firman Tuhan, agar kami selalu menjaga kesucian tubuh kami. Di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari di mahita sambil tapapungo ma peleata. Pasuhami oh Tuhan, sayu sehonda memi, saya peho tangan mi Tuhan, leho tua gogomi, di portibian bain mau Tuhan, abaran nilas Saki tu nadang oli
sehonda memi saya peho tangan mi Tuhan leho tua gogomi di portibion bain mau Tuhan si pajong-jong hati gora pargogoi maam rapon huriam patu pahon nalengga pasu-pasu hami oh Tuhan sayu sehonda memi saya peho tangan mi Tuhan leho tua gogomi. Tatangyak koma peleata martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut sileo-leon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nileon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami mahiti tordim. Asa lam hutadahami gudang ni sileo-leon mi tuhami. Asa lam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mangido mahita di tangyang alia manami. Alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di banua tungon. Songon na di banua gijang. Deon matuhami sadarion hangolua siap hari. Sesa madusa nami, songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togiot pangujunan, padua mahami siap pangaku. Ay holo na punah rajau, dota gugoon, rodia sangapos sa liling-liling na. Amen. Asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani di bata amat pa. Dot parsoran ito di perbadiaima nama ngaramoti hamu saluhu na. Amin.